Nabi ka lheueh geupeugah. Nabi ka lheueh geupeugah, trok Nabi Muhammad geuteurimong Quran. Rupanya di antara berita dalam Al-Quran, Allah menjelaskan tentang kejahatan ureuëng Israel. Meunyoe neukalon sejarah Israel, mak, neubuka surat Yusuf. Lam Quran na saboh surat, surat Yusuf. Neubuka surat Maryam, mak Nabi Isa. Neubuka saboh treuk surat Ali Imran. Nyan, lhée boh surat nyoe, Allah lebih banyak membicarakan tentang Yahudi di dalamnya. Pakon Yahudi nyan geujak peugah inan? Kejahatan yang dimulai lé awak Yahudi phon sigohlom nyoe, sigohlom Masehi, Masehi nyoe gohlom. Pajan lheueh na Nabi Yusuf, nyan inan kejahatan phon bermula. Kana tadeungoe sejarah, Nabi Yusuf itiek lam ngon, ipeugah ka meuninggai, ipajoh lé binatang, ipajoh lé rimuek. Soe tukang tiek lam ngon? Awak Bani Israel. Nyan keuh. Kon mandum awaknyan brok akai lagée nyan. Awaknyan brok, tapi hana trok bak tingkat membunuh, menghancurkan apapun. Yang brok adalah yang mereka setuju dengan pembunuhan Nabi Yusuf. Nyan sampai keudroe-droe meudawa. Bék hai katiek lam ngon, sayang, ka adak bak meurangkaban nyan kado geutanyoe. Weueh that ayah geutanyoe. Nyan sampai keudroe-droe meudawa beureuji. Watée icok Nabi Yusuf ineuk tiek lam ngon, na awak nyang hantom di, di antara aneuëk Nabi Yakub hana setuju Nabi Yusuf ipoh. Nabi Yusuf nyan Bani Israel cit. Gobnyan keturunan Nabi Bani Israel. Artinya gobnyan aneuëk Nabi Yakub, Nabi Yusuf. Tapi, na di antara awak nyoe dua lhée droe, han ka tem awak kah, ka keuh urusan lôn, bah kupoh lé lôn. Ipriek bajée Nabi Yusuf, icok dipaksa, itiek Nabi Yusuf lam ngon teungoh manyak geuh. Teungoh ubit geuh Nabi Yusuf, baru jeuet geujak-jak lah. Ukuran-ukuran umu SD lah tapeugah. Sampai até itiek lam ngon, icok bajée, ijak lhab ngon darah binatang, ijak puwoe bak Nabi Yakub, geupeugah lam Quran, "Wa ja'u ila abaihim." Mereka datang kepada bapaknya, artinya yang meureumpok ngon Nabi Yakub. Isya'an, isya'an, wa yabkun. Mereka datang dalam keadaan pucat pasi. Mereka datang dalam keadaan penuh ketakutan. Wa yabkun, mereka menangis. Ijak klik bak Nabi Yakub, ijak puta filem. Geutanyong lé Nabi Yakub, "Pakon ayah meutuwah kamoe lakée meu'ah, beurayeuk that kamoe ka salah. Yusuf adék kamoe, kamoe peuduek bak teumpat nyang aman, tiba-tiba trok binatang ipajoh. Kamoe lalée teungoh meuliet-liet binatang buruan. Hana soe kalon Yusuf, rupanya na as ayah, Yusuf ka ipajoh lé binatang. Nyoe pat bajée nyang na kamoe rumpok." Geucok lé Nabi Yusuf, lé Nabi Yakub bajée nyan, geucok. Kon darah Nabi Yusuf. Geuklik Nabi Yakub dengan sekuat tenaga. Artinya meureup-reup di mata geuh sabe-sabe. Sampai Nabi Yakub, meunyoe bahasa tanyoe putra, rabon mata, kon buta, rabon bak geuklik-klik sabe. Teuingat keu Nabi Yusuf geuklik. Kiban Israel nyan, awak Israel nyang tukang poh Nabi Yusuf jameun, aneuëk awak Israel nyang poh Nabi Yusuf jameun, nyan keuh Israel uroe nyoe nyang tukang poh Palestina. Di antara laén, Perdana Menteri Benjamin Netanyahu nyan Israel, cuco Israel nyang poh Nabi Yusuf jameun. Sabab na awak Yahudi nyang takalon bak HP, awaknyan hana setuju dengan pembunuhan. Hana setuju awaknyan dengan dipeugadôh bijéh-bijéh nyang na di Palestina. Maka, wahai saudara meutuwah, jangan lagi di antara kita menghargakan darah orang Palestina dengan péng geutanyoe 2000 rupiah. Munafék geutanyoe. Jahat geutanyoe. Watée geutanyoe uroe nyoe teungoh taseumiké, kiban cara taduek lam donya nyoe bak aman. Watée tanyoe uroe nyoe teungoh tamita leubeh lam donya. Watée geutanyoe uroe nyoe teungoh tapeutamat sikula aneuëk teuh. Watée geutanyoe uroe nyoe teungoh tatamah pintoe kidée. Hai, i Palestina hana ipike sapeue lé beuh. Meunyoe baroe jéh tadeungoe tanyoe, ureuëng Islam baroe jéh is azizan au mut syahida. Meunyoe udeb geubela agama, meunyoe maté dalam keuadaan syuhada. Na teuma ureuëng lagée nyan mantong lam donya. Wallah, mantong na pat di Palestina. Tanyoe taklik takalon awak Palestina meudarah-darah. Awak Palestina iklik, ikalon geutanyoe hana darah. Makna jih peue? Ikheun lé ureuëng Palestina, "Terima kasih kalian sayang kepada kami. Kalian menangisi kami tidak punya rumah. Kalian menangisi kami sudah tidak punya apa-apa. Tapi wahai saudara kami umat Nabi Muhammad yang ada dalam dunia, kami juga menangis melihat kalian. Kami sudah ada jalan pulang ke syurga. Hai syedara meutuwah nyang hana di Palestina, neumita jalan syedara meutuwah, ho rot neutamong ureuëng droe dalam syurga. Kamoe Palestina ka geubuka jalan lé Allah. Dengan cara kami berperang, dengan cara kami melawan kafir, kami akan datang kepada syurganya Allah. Bukti nyata, syuhada Palestina, darah geuhnyan hana nyang bèe khéng sidroe. Tiga minggu baru rumpok manyét watèe keunong bom, meususon dalam botol. Oh watèe jak cok manyét, meusaboh manyét, hana nyang hanyi, hana nyang khéng. Bertanda mereka syuhada fi sabilillah. Neupeugah lé Allah Taala dalam Al-Quran, jangan pernah kalian katakan, "Man qutilu fi sabilillah," siapa saja yang telah syahid pada saat membela agama Allah, siapa pun yang telah terbunuh di saat mereka membela agama Allah, jangan kalian katakan mereka itu telah mati. Hanjeuet kheun Teungku kawak Palestina nyan maté. Kuat, eh? Amwata, jangan kamu katakan mereka mati. Bal ahda, bal ahya inda rabbihim. Tetapi ureuëng Palestina nyan, mereka adalah udeb di sisi Allah. Nyan keuh nyan syuhada.